Shalom, horas ma hubanta haganupan. Sihol ma ijalo hita tadah partonduyon banta bani panorang on, 12 Mei 2023. Tapi paima ai, dear ase ibagas tonggo hita. Ale Tuhan nami, sihol ma hanami manjalo hatamu on, ase ibagas kuasa Tonduy Napansing hanami, boi hanami mangarusi, rap homa mangkorjahon hatamu on. Ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, na gabe tadah partonduyon banta bani sadari on, paima ipungkah hita horjanta, ai ma humbani Pangungkapon, bindu 3 ayat 10. Ihatahon songon on. Halani iramotkon ham do hata hasabaron na hun Bangku, Ahu pe ramotkononku do ham bani ari parlajoan, na sihol roh hu sab dunia on, laho manlajo sagala na mangiankon tanoh on. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian, Wahyu 3 ayat 10. Karena engkau menuruti firman-Ku untuk tekun menantikan Aku, maka Aku pun akan melindungi engkau dari hari pencobaan yang akan datang atas seluruh dunia untuk mencobai mereka yang diam di bumi. Amen. Sonai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, adong kisah tolu inang, na sidea baru mengikuti kegiatan gereja. Ai ma bani tongah borngin sidea laho mulak hu rumahni. Jadi na laho ilopu sidea das hu rumahni, maningon ilopusi sidea do sada gang na etek. Dari kejauhan mereka melihat ada sekumpulan pemuda na adong ijai. Tontu pasti adong do hagobiron bani inang on, naha ma hita tene laho manlopusi para na maposo, garama adong ijai, naha anggo ibunuh hita, naha anggo ibahen hita ihorjai pakon na legan ma bani pikiran ni inang ai. Hape adong ma sada inang mangkatahon, porlu do hita manlewati ai, halani ihasomani Tuhan do hita. Hape di luar dari dugaan, ketika mereka akan melewati sekumpulan para na maposo, anak garama ai, apa yang terjadi? Ternyata na maposo itu bukan untuk mencelakai mereka, tapi justru menawarkan keselamatan. Itaruhkon nasiam nang, apakon na legan. Hita haganupan, humbani kisah ai idah hita sonaha keyakinan, ketaatan terhadap firman Tuhan, dan kepercayaan kepada Tuhan tidak menghasilkan suatu kebimbangan, tapi justru adong homa kepastian na sihol jaloon ni sidea. Na ambilanta on pe adalah suatu surat berbentuk pujian hubani kuria Filadelfia. Na ija otik dasa kuria na adong ijai. Tapi kualitas keimanan, haporsayaon ni sidea hubani Tuhan sangat luar biasa. Tangkas torang ibotoh hita sonaha bani panorang ijia, bahat do halak na lang marosuh firman Tuhan semakin dikumandangkan. Tetapi Filadelfia tetap menunjukkan kualitas imannya hubani Tuhan Naibata. Ase hata ni Tuhan nongkan ai ihatahon, halani iramotkon ham do hata hasabaron na humbangku, Ahu pe ramotkononku do ham bani ari parlajoan. Tentu dalam setiap halojaon, tentu dalam setiap horja na ibahen hita menunjukkan ketaatan kepada Tuhan Naibata, berbuah na manis do. Karena Tuhan turut serta membantu kita. Usih songon kisah inang nongkan ai, na manlopusi kumpulan anak garama na ibagas pemikiranni sidea mendapatkan pertentangan pakon na legan, tapi justru mereka mendapatkan keselamatan. Bani goluhta on pe, maningon porsaya do hita bahwa ketaatan akan membuat kita disertai oleh Tuhan, dijagai dalam setiap pargoluhanta, dalam setiap horja na ihorjahon hita. Andohar bani hata ni Tuhan on, pori bahat pe tantangan silopusonta, Tuhan na totap mangkasomani hita, Tuhan na tetap gabe keselamatan dalam kehidupanta on. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih bani hata-Mu Tuhan, yakin janah porsaya do hanami, ramotkonon-Mu do hanami bani pardalanan ni goluhnami. Pori huja pe hanami malangkah, pori aha pe ihorjahonnami, anggo marhantup pasal keyakinan hu Bamu, boi do mardalan ibagas dear haganupan in. Tarpuji ma Ham, ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo lambin porsaya hu Bamu. Amen.